了么多年的兄弟，有谁比我更了解你？太多太多不容易，磨平了岁月和脾气。时间转眼就过去，这身后不散的宴席，只因为我们还在，心留在原地。张开手需要多大的勇气？这片天你我一起撑起，更努力只为了我们想要的明天。好好的这份情，好好珍惜。我们不一样，每个人都有不同的境遇。我们在这里，在这里等你。我们不一样，虽然会经历不同的事情，我们都希望来生还能相遇。这么多年的兄弟，有谁比我更了解你？太多太多不容易，磨平了岁月和脾气。时间转眼就过去，这身后不散的宴席，只因为我们还在，心留在原地。张开手需要多大的勇气？这片天你我一起撑起。masa pandemi saat ini Solidaritas Indonesia yang Wuhan yang memperkasi pemimpinnya sepatu utara dan ini bersama dengan Bapak Jendri untuk menasihat solid berbagai bantuan kemanusiaan bagi pemerintah harga Rp1.000 untuk masyarakat sekitar wilayah Papua. Ini kami lakukan sejak ibunya dalam rangka kondisi ekonomi pemulih dan juga masa-masa pandemi COVID-19. Hari ini kita berbagi sampai dengan 500 nasi kotak kepada masyarakat sekitar Labuhan ini. Mudah-mudahan ini bermanfaat bagi masyarakat di Medan Labuhan. Dan semoga bermanfaat bagi masyarakat di rakyat dan semua. Dan bantulah bersama.都有不同的境遇，我们在这里，在这里等你。我们不一样，虽然会经历不同的事情，我们都希望来生还能相遇。我们不一样，虽然会经历不同的事情，我们都希望来生还能相遇。我们都希望来生还能相遇。